Pilak and Company and Josie de la Cruz and Company. Dinggem ti ibagang ay ayaten kang kasta kamet kanyag. Dinggem to'y asog, iliw to'y pusok na bayaglay din adita na ginini. Dinggem to'y kutog, kutog to'y puso, aw-awagan na ka, dinggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok po may payapay, tapnon may epepan, iliwkin senaan. Il-iliwen ti ka rin yuni, ayat ti damdamo, tinairot nga arak, abuyugan ti asaso. Il-iliwen ti agep na samsam, itngem tagapulo. Asabayan ti ap-aprus, ap-apiras ti bukbukon. Il-iliwen ti aring-eng, mang titileng ti labayag. Umay kan nubiyag ko, mailiwak ko na'y kenkang. Dinggem ubiyag ko, dinggem ti ibagang ay ayaten kang kasta kamet kanyang. Dinggem to'y asog, iliw to'y pusok na bayaglay din adita na ginili. Dinggem to'y kutog, kutog to'y puso, aw-awagan na ka, dinggem ka din alang. Umay ka to'y sibay, pusok po may payapay, tapnon may epepan, iliwkin senaan. Il-iliwen ti ka rin yuni, ayat ti damdamo, tinairot nga arak, abuyugan ti asaso. Il-iliwen ti agep na samsam, itngem tagapulot. Asabayan ti ap-aprus, ap-apiras ti bukbukon. Asabayan ti ap-aprus, ap-apiras ti bukbukon.